Mar hite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di perbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku dopa akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupion tuau, sian Jehova sito palangi doho tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau. Dak tagamon loason na tersulat di patmu, dang tagamon no mata ni si jagaho. Say jagaon ni Jehova doho sian nasa parmaraan, say jagaon na do todim. Say jagaon ni Jehova doho lau ruar doho lau bongot, olak nyon ro di saleleng ni leleng na. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di banu gijang di bain hodo anak kaholongan ni roham tutoru ni patik asa di palua akka ginonggoman ni patik urupi hami asa dot hami dapotan haluauni jala asamian hami di bagasan harajaunmu mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita sebukut di nomor 750 ayat 2 dohot ayat 3. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tesadarion imana tersurat di pati perjolo sahatu pati paupaton patik perjolo ahu do Jehova debatam ninna debatata dan jari marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dan jari ganaonmu jalaran jari sumanomu manang ahana di banua gijang dohok na di banu tongaon rodi na di bagasan ai na di toru ni tano yang go tunggabe si sombaon manang sioluan patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ayo ona huhumna do sogot akka na marsineang ni guarna patik paupaton ingot hamu ma pa babadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa siulaunmu ala yang go ari papituhoni ari pada dana ni Jehova de batam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dina ono mari do di toppare bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido
umbahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari para diranai jala di parbadiai imasana atong rak mangidugogo mahita tu de bata lau mangulahon patik nai ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu patik mi amin. Mared de mahita sebukwet de nomor 165 ayat syada dot ayat 3. Tato poti madosata tu arupan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak darangolon marhite anak hawolongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porsiaon laho mangkotapon nasa dosa dohot roha pertibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa para siroha jala perdenggan basa do Jehovah lebat terimas jala para siroha godang dang dibahen tuhita hobar tuak kadosatta jala dang di baloson tuhita hobar tuak kahajahatotta songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani Jehovah diakka na makkabiari ibana hasangapo ma di debatana di ginjang amin. Mari di mahita sebukwet di nomor 497 ayat syada dohot ayat 2. Rangan
tatangihon mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Pesalmen 187 mamuka maisan ayat 12 saat rodi ayat 20 tajahama marsikas soring. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibana mabahen marhademahon perbalohanmu di pamahat dohot eme namar miak. Ibana manongos baga-baga natu tanoon macai doras marlojong hatanai. Ibana namangalehon abola songon ibulu ni biru-biru disaburu hodo nabur songon sirabun. Ibana manongos hatana gabe malala akai di paborhat angina mabaur ma akka aek. Dangdung dibahen songoni yang gotu manang ise bangso perbegu jaladang diboto nasida akka uhumna haleluya ima sahatna mertua mana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Mari demaita sebut kuat nomor 560 sada ayat sada dot ayat 2. Tidakon ma haporsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa porseaon di sadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman di tubuhon ni si Maria na gabe-gabe seton di porbadia andora sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di penguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mengulak mangulu di hari patubuan na manaik tu surgo lau hundul siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sima imana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tondi perbadia jalarok sada huria nabadia huria hatopan yalah Kristen akka nabadia do dihasisani dosa do dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate do dihangoluan no sarasuda amen.
tabege matiting namasa di huriatta doho nanaing pamasaon ni huriatta. Di minggu sadarion ima hiaguar ni minggu sadarion 5 minggu na perjolo duk tahun baru. Tapi ni minggu sadarion ima sian hamoraon na dohita majalo asini roha. Tik na perjolo koordinasi parhalado di hari Selasa tanggal 6 Januari 2026 koordinasi parhalado macohot. Dapat 2 hon persembahan mang pilihan amplop. Di minggu sadarion di hari Minggu 4 Januari 2026 di patu pahuriata do papung amplop lau pakion ni huriata lau tu cicilan ni mobil ni huria. Tapasa mai ditikin apa pungu pilih apa 2 hon tujolo alani tatupahima di bagas salas ni roha marororoan sian hapor siauta. Namangihut ibadah bona tahun kantor pusat HKBP di hari Senin 5 Januari 2026 nanengro di patu pak kantor pusat do ibadah bona tahun di kantor pusat HKBP jala borhak do padita risota amak padita marlugasi matupang STH lamad dohoti pesta bona tahun ni so nima tikting namasa di huriata seharion horas madita Tuhan memasuk-masuk. Mereka mahita sebukku di nomor 137 ayat syada, uhuk mahita apa pengupilian syada A dohot syada B. So
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatani hita di hari Minggu na parjolo di tahun 2020 nomon. Ima barita na uli na sinurat ni Apostel Yohanes bidusada. Mamuka mai siya 10 sahat rodie 10 pitu. Tapay hutihut ma amanginang songonom ma didog disi. Di portibi yokyado ibana. Jalamarhite siya ibana do majadi portibion. Hape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hiyan. Gabedang di jakon akka na di ibanai ibana. Alay manakpiga na majakon ibana. Tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debatana sida akka na porsea di goarna. Ima akka na so tubuh siya mudar. Manak siya sakap ni daging. Manang siyan sakap ni bawa. Tung siya debatado. Gabe daging mahatay, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, mahasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asi ni roha dohot hasitongan. Di hati dako si Yohanes do ibana, ainin nama. Odo ibana na hudoki, narosian pudiku. Jumolo do ibana adong asaau ay parjuluhiad do ibana ay siyan hamoraon na do saluhut hita majalo ima asiniroha naso marnamotok ay marhite siyan si Musa do di lehon anggo patiki alay hinorohon ni Jesus Kristus do majadi asiniroha dohot hasitongan ido sahatna. Selamat tahun baru madihita. Mauliate ma di Tuhata. Naung patol hasok kita du tahun 2020 nomon. Laos pinargoguan di hatana do hita mang dohotinang di bagasa sadarion. Di bona ni tahun 2020 nomon. Omma parjolo hita marsaur dung na tahun baru yate. Marhite-hite permingguon. Di paubu mahatani debata atu hita di bagasat topik sian hamoraon na do hita majalo asiniroha. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Tabereng majo topik naon laos dapadomu anon sada-sada tu hatani debata. Adong madua hata nama ceriko disi siat topiki. Ima hata hamoraon dohot hata asiniroha. Sian hamoraon na dohita majalo asiniroha. Dari kepenuhannya, manang kelimpahannya, dari kekayaannya lah kita menerima kasih karunia. Naparjolo naparpudi majo taida asiniroha. Lausodo nanay paingoton na tuhita ternyata wasa pola dipilih turpukon sian hamoraon na dohita majalo asini roha kita menerima kasih karunia. Yang pertama mau diingatkan adalah bahwa kita bisa menyeberang majohudo dari tahun 2025 ke tahun 2026 ini bukan karena kekuatan kita, bukan karena perbuatan kita, bukan karena jasa-jasa kita, kepandaian kita dan lain sebagainya, tetapi semata-mata hanya kasih karunia. Holan alani asini rohani debatadui. Jadi dangadong jasata di nama dalani ngoluon. Dangalani burjuta boy kita tolhas tu tahun 2020 nomor. Gudang akadongata namar sakap nauzwi sehat manian tu tahun 2020 nom HP dang diluas Tuhani olah nyom majohamu madalani ngoluon ninna. Jadi itu bagi kita adalah berkat kasih karunia asini roha sabing doi.
natajalo yang kita terima semata-mata gratis dari Tuhan. Itu na berjolo na yung pengoton na. Dungin na padua hon, hata hamoraw mamusia di dok naking disi. Ay siya dia do tajalo asini rohai, siyan hamoraw ni Tuhan debata dari kepenuhannya. Waduh ate mamora do debata memang. Dia kui hamudo amang do hotinang mamora do debata. Benarkah Allah kita itu kaya? Di mana kekayaannya? Asal nang holak kata tadok namora do Tuhani, namora do Tuhani. Hape so tabo tu dia hamoraon na. Anggo hita makitung hamoraot ta. Hatop do kan? Isan. Hamu mabotoy. Manusia memang begitu. Dan manusia begitu mudahnya atau begitu pintarnya mengklasifikasikan ini kekayaan ini. Anong do halak na mamora di hepeng contohnya. Kita ro madokko ni. Adong do halak mamora di arta. Alay adong do dang mamora di arta, dang mamora di hepeng, mamora di roha. Contohnya, ada begitu banyak jenis-jenis kekayaan. Dan ini juga perlu kita lihat. Allah, kalau dikatakan Allah kaya, di mana letak kekayaan Allah? Di dia do hamoraun di debata. Kaya dalam bidang apa itu Allah? Tohono mamora di sude do debata, manang talu do tabayan do debatai, molo hita mamora di arta, adong do mamora di roha, buah do debata, kolam mamora di roha do. Tapi yang mamang do hotinang, yang pertama Allah itu kaya dalam kasih karunia, nak king berjulu kita bahas. Buasa kaya dalam kasih karunia Tuhani, Allah memang dak kiamat sohot asini rohana. Jadi topik tahun dibuat siya na sa plonomi husa hasa linay. Aisian hamoraon na do sa luhut hita majalo ima asini roha naso marnamotok. Jelas do ibayad disi. Malo di bahasa Indonesia kasih karunia demi kasih karunia. Lapatan na terus menerus. Jalaido memang hamoraon ni debata dang marna suda dang marnamotok. Tidak pernah berhenti. Tidak pernah berkesudahan, terus mengalir seperti air sungai yang mengalir. Dakya habis. Ima sini rohani debata, ima hamoraun ni debata. Jalan molo ngadi dok dison hamoraun ni debata na perjolo ima asini rohana ngadisi be sude sebenarnya. Dak pola patorangop ben asingnya ngadisi sude. Molo dok kasih karunia sudah di situ kasih. Holong ngadisi. Berarti molo holong rohana pengorbanan pengadisi hidup benda disuruh anaknya Tuhan Yesus Kristus tu portibion ngadisi be pengorbanan. Dikatakan juga lagi karunia bukan hanya kasih, artinya bukan hanya mengasihi manusia Tuhan tahu, tetapi juga mengaruniakan berkat-berkatnya. Kasih karunia dikasihi baru diberi lagi karunianya. Dan karunia itu tidak pernah berhenti. Karunia demi karunia, asini roha tu asini roha, terus dipalehon. Dak kiamat sohot. Dang marna sudah. Ido si hamalo itu hot tanda perjulo mang dohotinang di tahun 2020 nomon. Mamora situ tudo tuhatai di holong di asini roha di pengorbanan doho di sudia kenadinggan di bagasan ngulut tahun. Yang kedua, di mana letak kekayaan Tuhan? Yaitu Tuhan juga kaya dalam perasaan. Mamora dotong debata di roha. Jedak kolak kita jol manama mora di roha. Lumobi dope debata tai. Siat dia. Di daun kita kas dia 10 sadai. Narodo ibana manopot na di ibanahian. Jok do tabegyo tikkinata lade. Narodo ibana manopot na di ibanahian. Gabedang di jakon akan na di ibanai ibana. Dia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi milik kepunyaannya tidak menerima dia. Roh terus ibana, ditopot, dihampiri terus, jol mana porsiai. Ima tadana nama mora di roha di bata. Ati pejelas donaking dirok bahwa milik kepunyaannya tidak menerima dia. Dang dijakon akan di ibanai ibana. Alai dang gabi masohot di bata, terus ditopot. Marpamuati do debata ima. Marpamuati debata. Nak pesipata tatudal hoddo ibana.
dang tajalo harorona, kita tidak mau menerima dia, tetapi dia tetap datang. Unang-unang jok-jok maraon, misalnya ngadi pudita di bata merek kita buti, si bereng marupani buti sa pudita, namar hua do hoinang, dak tabigi suara nai, alah maniop hempok kita misalna, Roma musi tuna sana, ia umar hua manuaeng amat tahun, nah, tong dang ibigi, alah mangula-ulaun na ibana, songoni do jot, alay nagpe songoni jot dak tajakon ibana, anggo ibana tidak pernah berhenti, terus menghampiri, datang ke dalam kehidupan milik kepunyanya, yaitu orang-orang percaya. Berarti mamora di roha dotong di bata, dang di balosson pabainan yak kajol manatino panai nasay manulak ibanai, dang di balosot tu jolmai. Tapi dia terus mengampuni, marpamuati rohana. Dungi di dia musi hamora di bata, mamora di pabahenan, manang mamora di pengorbanan termasuk, apalagi di tepati ibana naung ni padat tonna. Jadi kaya dalam berpikir serta memenuhi janji-janjinya. Takas manaking dilo dia 10 pati gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Firman itu menjadi manusia dan diam di dalam kita. Gabi daging mahatai, opyak kaliturgi natal do nate. Gabi daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Ahalapatan ni, nung nga niya leleng na debata mabaga-bagahon Roma si Palua. Melalui nabi-nabi Tuhan telah menubuatkan itu. Akan datang juru selamat dari tunas Daud di kota Bethlehem inna marupani alay ala nililing na ngagoda nga kahalak Israel halak Yahudi na soporsiya be dang narobe inna ito ban na terjadi naking naya 10 sa daw tong ngarobe ibana manopo na di ibana alay dang dijakon na di ibanay ay dipikir na sida dang adong be haroron ni Tuhan ni. Tapi bukan begitu, ternyata Tuhan datang, firman telah menjadi manusia, ngagabe daging mahatai. Dakolat dihata di bata, dakolat dijanji di bata, tetapi Tuhan menyatakan apa yang telah dia janjikan. Nyata janjinya itu. Dan ini adalah bukti daripada kasih setia Tuhan juga. Dangolo di bata dau, sian napor siai, dipikiri ba na do cara, waro asabu yau jonok, tu bujol mau ninna, ikonau nama turun, en nama butikan, ikonau do turun, berarti harus menjadi manusia saya ini. Akhirnya dia menjadi manusia, menjadi daging, takas idok menjadi daging. Jala bahasa asli nabe menjadi daging do sebenarnya sars doi lain daging lapatan jagal ima hata batak naslina daging yang bisa kita gunakan beda roh tubuh molo tubuh asing dope bahasana jiwa manusia itu isi asing dope aleon memang bahasa aslina sars daging asa lapatan na bui di jama bisa kita sentuh bisa kita jamah bisa kita rangkul dan selalu ada dekat dengan kita ima di bata dang ulo ibana say di surgoy mian pay maima haroronya kanapor say alay tua tibana tu portibion marhite-hite nagabi daging. Jadi mamora dia sini roha, mamora di roha, mamora di papahenan ima di bata. Buah molo di arta mamora do di bata. Amang doh tinang mamora do di bata di arta. Aha marta ni di bata huruwa. Sudah sedih taboto. Tabukka man no bukwedeta nomor 432. Jadi dang hata-hata mamora de bata. Jala sude do hamora ni de bata. Namora tutu sangap damangi ibana napuna sude artai ima sude artai. Ilanjuk muse nang sere nang perak nang hepeng sude tapuji ibana dan seterusnya. Jadi sude arta sere
perak, hepeng di ibana do sude, punana do sude. Di unang teripu holad di hata do, holad di firmat do mamora de bata, holad di asini roha do mamora de bata daun, di arta pe mamora do de bata. Jala takas do naking do ibu kedetai sere, perak, hepeng, artami sude, punani de bata do hape. Berarti sedia manuang hepeng isakui hoinang. Sedia manuang hepeng tasakui akamang. Tidak ada majo, hitung jo satok. Hepeng ni de batado sudei hape. Hepeng ni de batado sudei. Sere perak. Mulai dok sere perak. Nggak termasuk ke emas? Enggak biade. Baik ya, bereng mamu se emas na pinak kemi. Adong nono yang golang muisi. Sere doh perakmu, anong cicimmu isi, cicim ni de batadoi, emas ni de batadoi. Ayo do kibukuet detai, jala bukuet detai do panidang yon ni hapor siauta. Ternyata semua harta, uang, materi, emas, perak itu semua milik Allah. Naso di patorang dope sude doho portibion. Punani de batado. Atong ahanan yang dohonon na parjolo, taha tidak ko memang ibana do napuna sude ngulut taon. Jalan apa dua hon so tung gijang roham. Mulu gudang penuang hepeng di dompet mi. Hepeng ni de batado. Molo borak penuang emas na tangan mi, perak sere na tangan mi. Punani de batado. Na lihat do mamijam habe satokin. Naile mamijam do satoki pakke jonain na. Datong dangarok si hagijak kono tabe. Rendah hati mahita te. Amang do tinang rendah hati mahita. Serep marohatta. Naile do habe ipijami. Nah, do hepek tay na ipapijap pod di paula kotaron noni. Rendah hatilah kita yang hidup ini. Jangan sombong dan tidak ada gunanya sombong. Ale yakin dong mulai cimahyon dangarok na sombong. Akada rendah hati. No, amin. Mamora si tutudo de bata. Atong dang hata-hata mulai dok sian hamorai onnai do hita majalo asini roha. Alanina mangi hutak kamang doho tinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Unang manian holad de bata na mamora. Denggal do tong hita tong mamora. Unang marisuang hita kaya nakonna. Unang marisuang hita naung porsea tu ibana, naung mangihutton ibana. Baik kodoho do tong hita mamora da. Muluboy sudah hamoraon na itong anong dihita. Atong songod dia macarana sa dohot hita mamora. Mamora di roha, mamora di asini roha, mamora di pabaenan, perbuatan pengorbanan, mamora tong ngaka narikot di nguluan nakasinamot, tik rikot do tongi. Bagaimana caranya? Ada beberapa hal melalui nats ini. Yang pertama adalah tong mamula tuh 10 sadai. Manang mulai 10. Tatadama de bata jala tajakkun ibana oddo asa dohot hita mamora asa tuat turun mengalir hamoraon na itu hita. Ya 10 naking di do dia portibio kiando ibana jala marhitesiani ibana do majadi portibion HP dang ditadda portibion ibana. Unang bemasa si songonon. Alay tatadama de bata jala unang besong na 10 sadai ro ibana manopot na di ibana gabedang dijakon na di ibana. Asa roha moraun ni debata tuhita tatadda jala tajakkum ma Tuhani. Kita terima dia dalam hidup kita. Tajalo terus ibana, tajakkon ibana terus. Sasitong narodo ibana terus. Alaihi tado sipatan na maddaw. Ta evaluasi majono aeng perjalanan ni ngulut tahun 2025. Sejauh manakah kita menerima kehadiran Allah dalam hidup kita? Sejauh mana manginang? Manang nagebujuk nama hita ganggu ay daudo di bata so hea ditangihot tangyaku manangido na jujut. Yakin na udang jarang behala na songoni. Mengapa Tuhan semakin kelihatan jauh? Ay dia kapar sermona pijujut doang roak kasuku-suku songoni. Hera dalam daudo Tuhan yamang. Hera na sulam dibege be suara niba doho tangyang niba.
Jangan-jangan ini bukan Tuhan yang menjauh karena dia selalu di sisi kita, tetapi kita yang sering menjauh dari Tuhan. Karena itu yang pertama diingatkan melalui nats ini. Kenal dengan baik dan terima dia. Ikut menaddadu. Ikut tataddadu di bata. Mulai suku kita noaing itaddahodo Tuhani mulai na ahmalusta. Hita mamamboto di rohatta. Itaddahamudo Tuhani itadda. Ale mulai suku mo se patorang maju isi Tuhani ikuboy do dah. Ido halapatan na manadda. Ya Tuhani para siro hado di ngolukku. Iba na do paddaw ni bekor bodo tong pinatorang. Ay marsahi tau daw jui. Iba na do mamasu-masu ba na ho pakai gabi malu mau. Panidangi yung may. Maka supaya berkat Tuhan, kekayaan Tuhan mengalir dalam hidup kita, kenal dan terima Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua adalah perbaikilah hubungan kita dengan Tuhan. Boy do nitadda sa sahalak alay dangdingkan hubungan niba ay musuhi petinadda do kan. Musuhi petinadda do jala ala natinadda do boy iba na gabi musuh. Au sutinadda iba marhumar musuh iba do hoti kan ino. Artinya kita bisa mengenal seseorang tetapi hubungan kita jauh, hubungan kita tidak baik. Tetapi setelah kita kenal Allah, firman ini mengingatkan, perbaikilah hubungan dengan Tuhan. Pature. Ikut jolo pature tado isudi. Ikut tapature do. Hubungan tado de bata. Buat carana paturehon, molo misalna na sailaon, sailam ganggu rohata, madau hita. Kita jarang berdoa, kita jarang berkomunikasi dengan Tuhan karena kita sudah ragu akan kuasa Tuhan. Mulai di tahun 2026 ini, perbaiki kembali. Perbaiki kembali iman kita. Perbaiki kembali doa-doa kita, komunikasi kita. Berarti mau lo memperbaiki, mau lo sehari lo tok kita martangi yang sadari na tahun 2025 ini, di tahun 2026 ngaikon 10 hari atong dah. Ikosonganima, ido na memperbaiki. Dan yakinlah amang inang, ketika itu semua kita perbaiki, berkat Tuhan, kekayaan Tuhan itu mengalir sendiri. Halak batak itadda do ponot, hamu itadda hamu do ponot. Aber tidak kalak batak kamu. Halak batak ditadda do ponot. Ponot. Hamu itadda hamu do ponot. Daong. Adong deba manadda. Adong na manadda. Ahamai dalan niaik. Jadi porot itu kalau dikatakan pipa bisalah, tapi pipa yang besar segini. Biasanya itu dibuat dari bambu yang besar. Bambu. Mungkin panjangnya 1 sampai 2 meter. Untuk apa? Bambu ini setelah dipotong, dilubangilah itu. Baru dijadikanlah itu jalan air. Saluran air dari paret atau dari sungai menuju sawah. Jadi molo godang do sampah, jalaboy do godang sampah tong, rumput-rumput, sampah-sampah, kertas, plastik. Molo godang do sungai imanang nai pareti, sopol maponoti, dang mengalir be aik tu hauma. Lalu bagaimana caranya? Setiap pagi si petani harus mengecek, memeriksa apa ini jalan air lancar. Moluarong do sampai siak ke rabba-rabba rumput-rumput ipaias mai. Iban matu tu gijang-gijangon tu batangi-batangion. Iban molodang dawi sapat tonunang mulak muse. Itor merbubus ma aiki. Mengalir ma aiki. Molo jernih do aiki mandi bei tor boy. Nggak mengalir be aiki. Tetapi coba kalau itu tidak diperbaiki. Ngasaha betu bagas ahai. Ngasaha tu bagas ni pipa ibe agak sampah-sampai. Dan kalau bambu kan itu agak beda dengan pipa. Kalau pipa paralon segini itu tetap lancar. Tapi kalau bambu karena ada apa namanya? Buku-bukunya karena ada itu. Jadi kalau ada sampah nyangkut di bukunya susah. Harus diambil lagi kayu yang panjang untuk maraha butiate, melancarkan. Jadi harus diperbaiki. Molohola diperbaiki buti ngabe lancar mai. Begitulah berkat Tuhan. Ketika kita mau memperbaiki saluran hidup kita,
kita terima dia, kita bersihkan segala sampah yang nyangkut dalam hidup kita, yang menghambat berkat Tuhan, otomatis berkat itu akan mengalir dan lancar mengalir. Itu yang pertama. Yang kedua, yang ketiga adalah tetaplah menyatu dengan Tuhan. Amangina sada mahita terus dohok Tuhani unang madau unang sirang unang tabalua tangata sian Tuhani, harus tetap satu. Sama seperti pohon, ketika pohon menghasilkan buah yang baik, hanya satu syaratnya, ranting itu mau tetap menyatu ke batang, sehingga nutrisi yang ada dari akar mengalir terus dari bawah ke atas, ke cabang, ke ranting, ke daun, ke bunga, bahkan sampai buah. Songoni mahita mulu sada dulu de bata sakabona guarna, satu pokok. Songoni denisi kola minggui Yesus pokok dan kita carangnya atau cabangnya indah itu. Ketika kita menyatu dengan Allah, apapun yang ada dalam sumber itu, yaitu Allah itu, akan turun mengalir dalam hidup kita. Jupang mana king naidok na di epistel tai, luar biasa di epistel tai itu. Pesalmen saro sobat puluh pito saplo pati lumobi. Ahmad dani pasu-pasu di debata ibana mabahen marhademahon parbalohammu. Di pamahap dohot eme namar miyak. Ladang-ladangmu, sawah-sawahmu akan tumbuh subur. Engkau akan kenyang dengan padi yang berisi. Mahap mahita di eme namar miyak ima pasu-pasu di debata tung sohurangan ngulut di tahun 2020 nomon molo sadado hita de debata jalata jalo toktong ibana di ngulutta. Amin martang yang mahita. Mau lihat puji-pujian upasahat hami tuhu ali jahuba Tuhan nami alania sidohot holong ni roham na balgaido jalasian hamoraum mido hujalo hami godangak kanauli na dinggan di perdalanan ningulu nami lumobi matuhan dinapinatol hasmu hami siat tahun 2025 nasalpui tu tahun 2020 onomon dangalani pabahenan nami dangalani hamalon nami manang haburjuon nami tung alani asini roham na godang idoi atong songoni matuhan di tahun 2020 onomon upasahat hami mangulu nami tuho asa doktong ramotam hami jala mangula mahatam nang hujalo hami sadario dingulu nami asa sai hujalo hami ho hujakon hami ho dingulu nami asa sai hupadenggak kami hupature hami parsauran nami tuho mengalir matuhan pasu-pasum tuhami terus jaladang masohot atong Tuhan di bagasa posniro hamahami mangalakahon ngulu nami di tahun 2020 nomon dang luasom muhurangan hami dang luasom muganggu roha nang ngulu nami ay sikob doa sini roham di hami atong Tuhan jauh ba manami pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam sian name me sah rodi nama godang di jalan luraon goklas ni roha nasida mangula akalon nasigano pari pasu-pasu nang pagkubasion di huriam gabe sangap hamuliaw di guarmu marhite Jesus Kristus mauliate mariho amin. Tauduti ma edeta sia nomor 610 sia bugut mata pasahat pilihat tanapa duahon dohot amplop tu cicilan ni mobil dinas di Huriata.
martangya koma peliata martangyang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggat dohon na sauliba sana mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jararamo ti asaw parasya kami pelianon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite to dim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaomu, say saud malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.